رضي الله عنه ربي سراجالته قالت ونجي مثل فكين نما ذكري قرودي بي والذي لا يذكره فكين نما ربي سان ذكره مثل الحي والميت فكين نما دويتي بي أكا نما جروسيا فكين نما دويتي بي أكا نما جروسي نمني ذكري ربي قرودي نمني ذكري ربي قرودي نابي ذكري ربي قرودي إذا خرايا نو ذكري ربي يجاجر ونما مجاجر بكتني في بكابان كاي تندتنا نما مجاجر دمو ذكري ربي قرودي تاجو تناف نبي ربي عليه الصلاة والسلام ما ننجا حديث أبا هريرة كيستي إن أقرب ما يكون العبد من ربه إراديو وان قبرجتو كما ربي سايتي وهو ساجد على سجود غيره فاكسر الدعاء يروزا كيسا خدا دمي فدادايا يروني في سجود الجرتن سن كيستي ربي ليسن أرد دادا يروزا كيس دعائنا تغرطو ربي ليسي وليديو يروزا كيس تغرط ربي كيسين كيبل سنكيس دعائنا جبا دادا نولا أنا عبد الله المسلم رضي الله عنه أن رجلا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قربان تكو كمير كما ربي ربيتي فقال جوانيجي يا رسول الله إن شرائع الإسلام قد كثرت علي شريعة الإسلام إنها تمين رد دماتي جلتي فأخبرني بشيء إسي دان رامي تنين كبدو إسي دان رامي تكنائي ميجين أتصبت به تنين أنكتي يتمردو ميت تكنائي ميجين دو ججد كنائي ميجين نبي ربي عليه الصلاة والسلام فقالت ونجين لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله تعالى عز وجل الرقم من كان ديمني أدي ذكر ربي قرورا ألكني يا رب كان ديمني جندو ذكر ربي أدي ربي ذكر وان كنتارا ذكر ربي وان كنت وان تادرجا لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله عز وجل قاب كبر قابا نبي كني عليه الصلاة والسلام قابا ميراج بيزن أسي ويتني بسمي البو نبي الله إبراهيم كيسي والقرن مال جندو نبي الله إبراهيم أمة خير السلام تانا قرأي جندو أمة خير السلام تانا قرأي نام صدا قلتنا كيسي جندو دعواتك ستين دامتا تجي دعوارنا بيجين أيتي سيجي سامالي جي كابت نبي ربي عليه الصلاة والسلام تبا مالجين إذن سنو كأن جنتا تنقلادا نما ذكري ربي جي ملي نما ذكري ربي جي تيو أكاكستي أولا تنظر رابطا أكاكستي أولا تنظر رابطا أكاكستي نسيرا ذكري أتججتو أدي سبحان الله وبحمده ينان أكاكستي تكا جنتا خير سيدابما أسيدنا وابات والبتا يو أدين تولفتين نمني سيدول جنجر سيدول جنجرو أكتر ما سيدي سيونا يو أدي فران تولجين أكاكستي لك نبري دي جورا سيدو أكاكستي لك جتي أسيزيدي أسي أجد لغتا وام برو أسيزيد أجد لغتا أسيزيدي أسي أجد لغتا أباني بي أسي ريت أجد لغتا نموغا وان دلغتا وان أسي دلغتا وان يادو يجا وان بجابت بروريت مرتايسو علي بن أبي طالب رضي الله عنه وارضاه ربي سر رجالة مالجا الدنيا قد ولت مدبرة والآخرة قد أقبلت مقبلة نجا الدنيا تن دويدا جديمته أمو آخران قولن تزديمته جلديا آخران قولن تزديمته جلدي ولكل منهما أبناء فكونوا من أبناء
آخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا. الدنيا تنافي آخرة تنافي إلمان جرا إسنيون إلمان آخرة ملئ ولا تكونوا من أبناء الدنيا. إلمان الدنيا تنان تينادا أكدنون نوم الدنيا تنيلو دو بيبو أسرا دوا غلين تينادا نما آخرة اللي جرا كبادا أستادا الدنيا بآخرة ولين أسي جرا كدادا Otu dunia bicara yang itu, ini itu si jangkau otu dunia bicara berbatu asal awte, uya berusan, ini bejan namusan seni senjata baru. Ini jasan aduan si tanam jende itu, ini ad namnya aduan si tanam jende ini berusan jende. Abu dunia di akhirat, astai wali cerrakan tu senjata Nabi Rabbi Alaihi Wasallam, akan sidama. Umar bin Khattab Amir Mu'minin man jahasibu anfusakum qabla an tuhasibu lupu de santari kumabu mai sinuman koradada odoni bi rabbi la la chiti sinu koran nendurati asil lupu de tara koradu ammani dalaga jirji wadinu a'malakum dalaga de sayle mizan rakhada lalada odo guyabaru mizan rakai mendurati isinumma guru mizan rabbu quran durati lagani se mizan rabbasa akan nunjadwa mizan rabbasa bilalada dalaga dengana di mizan rabbafte dalaga ditundiro wong guyabaru kizana cerake mizan ni yokunna bolne ka ammali dalaga acha jira khairi yom kam takalla bagaba हम तुरी हम तुरो अंगम तकन दलगा जिरा खैरी हो में अंगम तकन दलगा जिरा केमरब भी अंगम तकन दे ओरा अम्मा अम्मू मानी मिजानी नुंजा अम्मा ने मिजानी उया बरू मिजान रब्बो उरा दुरती अम्मा ने मिजानी नुंजा जुबो अम्मू मानुकमा अकुमे निजे इब मिजान उगर बरबाजिसा toltu deme angam takan toltu kaba angam takan khairi kaba ammu mani blaru ragabda al yawma amal wala hisab wal ghad hisab wala amal arrandana dalaga jira male abu arrandana mindan jiru wal ghad hisab wala amal ammu baru Nikora tamta barun achino dibiye dalaga danda kabdu. Ya laitani guyasan simbautu. Waisila eno bata kabdu bol dibiye. Odo tara taka dunia tol dibiye simbasu. Guya berusan al yawma amal wala hisab. Arrantana dalaga bicara jira. Arrantana namne sera sehora tunjiru. Namne sera mindasi kanu tunjiru. Ammo Mindang gudan, uya beromo, abo korona male dalaga citin dalaga dan simbas cinjir tumban. Arran tanah sirati kan dalaga nu, arran tanah dalaga curagamna. Khairi undau, arran tanah dalaga cukamna. Adunya bi akhirat itu dalaga cukabda. Barat dunia turu. Adunyumma tummata isiitiin addunyaan tun guutuun isiin Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam tanamaa gurbichaati addunyummaan tun guutummoo addunyaan tun guutuun tanamaa gurbichaatiya akkamitti tanamaa gurbichaati jennaan addunyaa tana namaa gurbichaa qabaa namni afran tokko nama beekumsa qabuufi Tako nama beekumsa qabuufi akkasuma kan qabeenya hin qabne biya tokko immoo kan qabeenyaa fi beekumsaas waliin qabu tokko nama qabeenya malee kan beekumsa hin qabneya tokko immoo kan qabeenyaa fi beekumsaa waliin hin qabne ammoo namni beekumsaa fi qabeenya waliin qabu san beekumsa isaa saniini qabeenya isaa san tartiiba irraa bakka tana akka nabbaasuudhaaf barbaachisaadha jeeti
taan sadaqarraa kannate taan karaa rabbii keessa kannachaa taan gara maatii isaa baasaa akkana kannataan baana ammoo kaan kan qabeenya hin qabne beekumsa bichaa qabu san niyyaa isaati toltuudha abboo silaa hin baranis akka aboluu kanaatti qabaadhe silaa harraan tana anis akkanattiin masjiida akkanaa ijaara akkanattiin sadaqaa kannadha je'eetiin niyyaa isaa tola wa ajruhu mindaan isaa lamaanii sawaa walqixaa mindaan isaa lamaanii walqixaa nuun jedhe nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam kan qabeenya hin qabne niyyaa isaatiin innamal a'maalu binniyyaa dalagaa ilma namaa niyyaan laalamaa niyyaa isaatiin tolee isaa fi kan masjiida ijaareefi kan madrasaalee adda addaa ijaareefi kan khayrii carraaqate hundi wal qixa ta'anii nuun jedhu ammoo kan lammataa kan sadaffaadhaa kan nama gaddisiisu qabeenya qabaa akkasuma beekumsaa takka hin qabu qabeenya isaa kana fuudhee gara hundee bibbichaasa bakka haaraamin dhaqa mana zinaatii fi mana haaraamin jaara dirree badiitiin dhaqa deemee gaa bakka silaa iddoo bashannanaa bakka jaansa hin dhaqa iddoo bashannanaati jechuun bakka akka feetitti itti taatu jechuudha waan akkanaa tanaan jaaraa jechuudha duboo hamtuudhaan jaaree mita inni halkanii guyyaa badii keessa jira ammoo kan afraffaadhaa isa akkana bakka badii hundaan dhaabbatu kana laaleeti isa bakka hundaan deemu kana laaleeti beekumsaa fi qabeenya hin qabu waa hundarraa duwwaadha inni way silaa hin baranis qabeenya qabaadhee jedhu akka isaa kanatti hin barsila bakka haaraamin dhaqee akkana bakka akkanaatiin dhaqaa jeeti silaa yaada isaan lamaan kunis dilii keessa wal qixxaatu jedha nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam kan qabeenyaas hin qabne kan beekumsaas hin qabne bilaashitti ibiddi jahannam seene jechuudha beekumsa